كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى وتقى وعفافا وغنى يا أرحم الراحمين. Фикъхул манхӀажи доьшуш, «Ал-масхьу Ӏалал хуффайни» бохучу метте хьакхаьчча вай. «Ал-масхьу Ӏалал хуффайни», шина маьхьсийн тӀе масхьа дар дуьйцучу метте хьакхаьчча вай. ТаӀрифухума, и ши маьхьсий йовзийтар, ал-хуффани, ши маьхьсий, хуффани бохуш дерриг, таснияту хуффин, хуфф бохучуьна, хуффун бохучуьна, тасният ду-кх иза, двойственное число ду иза. Ва хӀума, и шиъ, хӀинца и хуффайна, и хуффани, и шиъ, ва хӀума, и шиъ, ал-хьизаани, ши мача ю, ас-сатирани, шаьш, тӀаккха хьулдеш хилла йолу, лил-каӀбайни, ши хьаьркхолг, шина хьаьркхолга лакха йолуш, ал-маснуӀани, шаьш йина а йолуш, мин жилдин, цӀоках, кожех йина ю уьш. Маьхьсий хӀун ю, и дуьйцуш, и йовзийтуш вара. Вал-каӀбани, тӀаккха и ши хьаьркхолг вай хьалха ма-аллара, кама марра, хьалха ма-дийццара, хӀума ал-Ӏазамани натиани, ши даьӀахк ю и шиъ, тӀеелла хилла йолу, когахь хьуьлла хьаьркхолгаш йолчигахь, Ӏинда мафсили сакъ, масалан, хьуьлла лахара ког вай шена тӀехь дӀалелаш болу, нос дӀайолучу, хьан лахара оцу хьаьркхолг йолчохь и дӀахӀотталучу меттехь йолу, и ши хьаьркхолг, и ши даьӀахк, царех хьаьркхолгаш олу. Хьукмул масхьи Ӏалайхима, шина маьхьсийн тӀе масхь даран хьукм хӀун ду? Вал масхьу Ӏалайхима, оцу шина маьхьсийн тӀе масхь дар рухсатун, рухсат ю. Бакъо ю, Дала елла бакъо ю, пурба а ду. Жаизатун, рухсатун, жаизатун, мегаш йолу бакъо ю, лирриджали ва нисаи, къонахашна а, зударшна а цхьабосса, фи кулли хьалин, массо а хьелехь, фи сайфи, бӀаьстен заман чохь а, ва шитаи, Ӏан заман чохь а, фи сафари, новкъахь болуш а, вал хьадари, цӀахь болуш а, фи сиххьати, могуш волуш а, вал маради, цомгуш волуш а. Муьлххачу а хьелехь шина маьхьсийн тӀе масхь дан мегаш ду. Ва залика, и масхь дар, тӀаккха бадала гӀусли риджлайни фил вудуи, ши ког биларна меттана ду ламаз оьцучу хенахь. Далилу жавазил масхьи Ӏалайхима, оцу шина маьхьсийн тӀе масхь дан магаран делил. Ва далилу жавазихи, и масхь дан магаран делил, фиӀлу набийи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамара дина долуш долу хӀума ду. Къала Жарир ибн Ӏабдиллах ал-Бажали, Ӏабдуллах Бажали, цуьнан кӀант Жарирс аьлла, радияллаху Ӏанху, Аллах реза хилийла цунна: «Раайту набийя саллаллаху Ӏалайхи ва саллама», пайхамар вайра шена, бала, хьатӀа гӀуллакх а дина, сумма таваддаа, цул тӀаьхьа ламаз ийцара цо, ва масахьа Ӏала хуффайхи, шен шина маьхьсийн тӀе масхьа а дира цо аьлла. Равахул Бухарис дийцина хьадис ду иза, Муслимс дийцина хьадис ду иза. Иза шина маьхьсийн тӀе масхьа дан магаран делил ду иза. Сахьихь долуша, Бухарис, Муслимс дийцина долуш долу хьадис, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьатӀа гӀуллакх а дина, цул тӀаьхьа ламаз ийцара, ша ламаз оьцучу хенахь, шина маьхьсийн тӀе, шен когахь хилла йолу шина маьхьсийн тӀе масхьа а дира цо аьлла. Шурутул масхьи Ӏалайхима, оцу шина маьхьсийн тӀе масхьа дан магаран бехкамаш. Ва юштарату, бехкам бу, ли жавазил масхьи Ӏалайхима, оцу шиннан тӀе масхьа дан магара, хамсату шурутин, пхи бехкам. Хьалхарнаг, ан юлбаса, и ши маьхьсий тӀейохар ду, баӀда вудуин камилин, кхоччуш ламаз эцначул тӀаьхьа. Ан юлбаса, и ши маьхьсий тӀейохар ду, баӀда вудуин камилин, кхоччуш ламаз эцначул тӀаьхьа. Ӏанил МугӀират ибн ШуӀбатах дуьйцу, ШуӀбат кӀант МугӀиратах, Аллах реза хилийла цунна, цо элира: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарца цхьаьна вара ша, في سفر, новкъахь. Пайхамар новкъахь цхьаьна вара ша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз оьцучу хенахь, فأهويت, ша охьатаьӀара, охьакхевдара ша, لأنزع خفيه, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, когара ши маьхьсий хьаяккха, цунна ламаз оьцу ши ког дила аьлла. فقال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: دعهما, йита и шиъ, فإني أدخلتهما, ша и ши ког оцу чу боьллина, оцу шина маьхьсин чу, طاهرتين, цӀена а хиллачу хьелахь, бохург ду, ламаз эцна а волуш, ша тӀеюьхна ю и ши маьхьсий, йита элира боху. فمسح, тӀаккха пайхамар масхьа а дира, عليهما, оцу шина маьхьсийн тӀехула. رواه البخاري дийцина иза, ва Муслимс дийцина иза. ХӀара а шозлагӀа далил ду, сахьихь долуша, масхьа дан магарна тӀехь. ШозлагӀнаг أن يكونا, и ши маьхьсий хилар ду, ساترين, шаьш шиммо къайлайоккхуш, хьуллош, لجميع محل غسل الفرض من القدمين. لجميع محل, ерриг меттига, غسل الفرض, йилар важиб долуш йолу, фарз долуш йолу меттиг, من القدمين, шина когах. Бохург ду, хьаркхолгаш уьш къайлайоккхуш, хьаркхолгел лакха йолуш хила еза и ши маьхьсий боху цо. لأنهما, и ши маьхьсий, لا يسميان, цу шиннех эр дац, خفين, ши маьхьсий аьлла, إلا إذا كانا كذلك, и ши хьаркхолга къайлайоккхуш хилча бен эр дац боху. Цундела хьаркхолгел лакха йолуш хила еза и маьхьсий. КхозлагӀнаг أن يمنعا, оцу шина маьхьсино духатохар ду, نفوذ الماء, хи кхачар, хи чекхдалар, إلى القدمين, шина коге. Масалан, оцу тӀе масхьа дича, масхьа деш тӀадийна долуш долу оцу масхьо тӀаддара, оцуьнан и тӀодал я хи оцу коге кхача ца деза, من غير محل الخرز, масалан, теган йолуш йолу и меттиг йоцучара, кхечу меттера кхача ца деза. أي الخياطة, масалан, теган йолуш йолу меттиг ю-кх, масалан, маьхьсий тоьгуш хенахь, цӀоканах Ӏуьргаш дуьйху, эцу меттера кхачаро, хи кхачаро зе дийр дац, вуьшта ахь масхьа деш йолчу меттера хи кхача мегар дац, цӀокане хила еза, хи чекх ца долуш боху цо и шиъ. ДоьалгӀа болуш болу бехкам أن يكونا, и ши маьхьсий хилар ду, قويين, чӀогӀа. يمكن, тарлуш, تتابع المشي عليهما, лелар оцу шина маьхьсийна тӀехь, и шиъ тӀе а йоьхна лела тарлуш, аьтту болуша, يوما وليلة للمقيم, дай-буьйсий цӀахь волучо, وثلاثة أيام بلياليها للمسافر, кхо дай-буьйсий новкъахь волчо. Маьхьсеш, масалан, оцу маьхьсеш тӀехула вай цӀахь калош лелайо, вуьшта кхо хьабохург ду, шаьш и маьхьсеш кога а йоьхна, дийнахь-буссахь цӀахь волуш, шен цӀахь верг, новкъахь воцуш верг. И шен цӀахь дийнахь-буссий тӀейоьхна, дийнахь-буссий волавелла лела боху маьӀна дац цуьнан. Шен гӀуллакхе ара волуш, иза дӀавуьжуш, шен гӀуллакхе вуьжуш, иштта тӀеюхар боху маьӀна ду. Вуьшта новкъахь верг шен некъ бечу хенахь, ша дӀавуьжучу хенахь дӀавуьжуш, ша садоӀучу хенахь садоӀуш, иштта боху маьӀна ду цуьнан. ЧӀогӀа хила еза кху кожаный подошва а йолуш ю шен. Вайна йойуш йолу, вай лелош йолу маьхьсенаш, уьш ю кхо юьйцурш. ПхоьалгӀаниг أن يكونا طاهرين, цӀена хила еза и шиъ. Бохург ду, цӀеначу цӀоканах йина хила еза и шиъ. Хьакхин цӀоканах я жӀаьлин цӀоканах, и ши цӀока ду биттинехь а, елахь мегар яц уьш. Вай хьалха ма-аллара, хьакхин цӀокий, жӀаьлин цӀокий уьш царна дабагӀа динехь а, уьш цӀанлуш яц аьлла. Цундела и шиъ хьайба доцуш, кхечарех, масалан, йина хила езаш ю уьш, ولو كانا من جلد ميتة قد دبغ, масалан, еллачу хӀуманна тӀера хьаяьккхина цӀоканах дабагӀа динчул тӀаьхьа мегар ю, хӀунда аьлча вай цӀока дабагӀа динчул тӀаьхьа, хьакхин, жӀаьлин доцуш кхечеран цӀока дабагӀа динчул тӀаьхьа цӀанло элира вай. لما مر من أن جلد الميتة, вай хьалха дийцина долуш долчу хӀуманна дуьхьа, аккха еллачу хӀуманна цӀока يطهر بالدباغ, дабагӀа дарца, аккха иза цӀанло аьлла. И дӀаделла. ХӀинца مدة المسح عليهما, оцу шина маьхьсина тӀе масхьа дан магаран хан, за мел хенан чохь масхьа дан мегар ду, и дийца волу хӀара. ومدة المسح على الخفين, шин маьхьсина тӀе масхь дан мегаш йолу хан, يوم وليلة, дей буьйсий ду, للمقيم, цӀахь волчун, шен цӀахь волчун. وثلاثة أيام بلياليهن, кхо дей, кхо буьйсий ду, للمسافر, новкъахь волчун. روى, Муслимс дийцина, وغيره, и воцчо дийцина, عن شريح بن هانئ, ХӀаниъ кӀант Шурайхьах. قال, цо элира: أتيت عائشة رضي الله عنها, Ӏаишат йолчуьнга веара ша, АллахӀ реза хилийла цунна, أسألها عن المسح على الخفين, шин маьхьсина тӀе деш долчу масхьанах цуьнга и хатта веара ша. فقالت, Ӏаишатас элира: ائت عليا, Ӏела волчуьнга гӀо, فإنه أعلم, и Ӏела гӀолехь хууш ву хьуна, بهذا, оцу маьхьсинаш тӀе масхь дар долуш долу и хьукма, مني, шела гӀолехь хаьа хьуна цунна, аьлла. كان يسافر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Оцу Ӏаишата къамел дора, كان, и Ӏела вара хьуна, يسافر, ша новкъа воьдуш, некъ беш, مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчанца цхьаьна некъахь хуьлуш вара иза, цунна гӀолехь хуур ду хьуна, аьлла. فسألته, ша цуьнга хаьттара боху Ӏелига, АллахӀ реза хилийла цунна. فقال, Ӏелас элира: جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано дира, ثلاثة أيام ولياليهن, кхо дей, кхо буьйсий дира цо, للمسافر, новкъахь волчун. Кхаа дийнахь, кхаа буса маьхьсинаш тӀе масхь дан мегар долуш. ويوما وليلة, дей буьйсий дира цо, للمقيم, цӀахь волчун, аьлла. هذا, хӀара, ومن بدأ المسح في الحضر, масалан, ша масхь дан волавелларг ша цӀахь волуш хенахь, масалан, тахана Ӏуьйра ламаз дина хьайн, Ӏуьйра ламаз эцна хьайн, маьхьсинаш тӀе йоьхна хьайн цӀахь. Цул тӀаьхьа ламаз карара даьлла, юха ламаз эцна, цу тӀе масхь дина ахь. Хьайн цӀахь масхь дан волавелла-кх хьо. Цул тӀаьхьа делкъа хенахь хьо новкъа воьду, боху цо. Иштта масал далош ву. Хьо новкъа вахча, ثم سافر, цул тӀаьхьа хьо новкъа вахча. مسح يوما وليلة, хьо новкъахь валахь а, хьайн цӀахь масхь дан хьо волавелла валахь, хьо масхь дан волавелла, цул тӀаьхьа хьо новкъа ваьлча, цул тӀаьхьа хьайн цӀера хьукм лелор ду ахь, дийнахь, бусахь, дийнахь, буьйсанна, цхьана дийнахь, цхьана буьйсанна масхь дийр ду, боху цо. ومن بدأ المسح بالسفر, хӀинца важа агӀо юьйцу кхо. Новкъахь ву хьо. Новкъахь масхь дан волавелла хьо, тӀаккха ثم أقام, цул тӀаьхьа цӀа кхечи-кх хьо. أتم مسح مقيم, цӀахь волчун масхь кхочушдийр ду. Масалан, новкъахь ву хьо, тахана кхечу гӀала вахана-кх хьо, 100 километр. Цигахь маьхьсинаш эцна ахь. Ламаз эцна, уьш тӀейоьхна ахь. Цул тӀаьхьа ламаз карара даьлла, юха ламаз эцна, ламаз уьдуш царна тӀе масхь дина ахь. Цул тӀаьхьа цӀа кхочу хьо. Хьо цӀа кхаьчча, оцу цӀера волу, цӀера хьукм лелар ду, боху цо. Бохург ду дей буьйсий, хӀунда аьлча хьо новкъахь волуш тӀейоьхна ю, новкъахь масхь дан волавеллера со аьлла, цӀа кхаьчча а кхаа дийнахь, кхаа буса масхь дийр дац ахь, боху. لأن الأصل, хӀунда аьлча асл ша الإقامة, цӀахь хилар долу дела. Адам асл шен, в основе адам шен цӀахь ду, цхьана меттехь сецца ду. Цундела боху кхо. والمسح، لأن الأصل الإقامة, والمسح, масхь дар, رخصة, иза пурба ду, бакъо ю елла. فيؤخذ فيه, оцу белхехь вай хьаоьцур ду, بالأحوط, масалан, гӀолехь дерг, тешаме дерг хьаоьцур ду вай, лардалар хьаоьцур ду вай, тешаме дерг хьаоьцур ду боху. متى تبدأ المدة, и маьхьсинаш тӀейоьхначунна, и дей буьйсий бохуш йолу и хан, цӀахь валахь я новкъахь валахь, кхо дей, кхо буьйсий бохуш йолу и хан дӀа маца йолало. وتبدأ مدة المسح, масалан, масхьана хан дӀайолало, من الحدث, ламаз карара даьллачу метта хенара дуьйна схьа. بعد لبس الخفين, ши маьхьсий тӀейоьхначул тӀаьхьа. فإذا توضأ الصبح, масалан, Ӏуьйра ламазан цхьаммо ламаз эцна, ولبس خفيه, шен ши маьхьсий тӀейоьхна цо. ثم أحدث عند طلوع الشمس, малх хьалаболуш хенахь, ламаз цуьнан карара даьллехь, فإن المدة تحسب من طلوع الشمس, и малх хьалаболучу хенера дӀалорар ю иза. Масалан, тахана Ӏуьйра ламаз дина, Ӏуьйра ламаз эцна маьхьсенаш тӀейоьхна цхьаммо. Ӏуьйра ламаз эцна маьхьсенаш тӀейоьхна. Цул тӀаьхьа, масалан, делкъа хан хиллалц ламаз карахь хилла-кх цунна. Делкъа ламаз оьцучу хенахь, масалан, делкъа ламаз оьцучу хенахь ламаз юха эцна-кх цо, шен хьашт кхочушдина ламаз юха эцна цо, тӀе масхьа а дина деш, шен маьхьсешна. Цигара дӀайолалур ю-кх цуьнан муддат, цуьнан ламаз карардаьллачу хенера, бохург ду, кхана делкъа хан хиллалц масхьа дан бакъо хир ю цуьнан бохург, и ала гӀерташ ву-кх хӀара. كيفية المسح عليهما. ХӀинца оцу шина маьхьсена тӀе масхьа муха до боху, и масхьа дар куц муха ду. الفرض, фарз дерг, مسح شيء, цхьана хӀуманна, цхьа кӀеззиг хӀуманна а масхьа дар ду, ولو قل, и кӀезиг делахь а, من أعلى الخف, оцу маьхьсена тӀехула дан дезаш ду и масхьа боху. Хьал бухахь кхузахь хӀинца цхьаъ дина, бухахь сноскина, кхо رواه أبو داود дийцина, بإسناد صحيح, сахьихь йолуш йолчу санадца, عن علي بن أبي طالب, Абу ТӀалиб кӀантах, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, وكرم الله وجهه, Дала цуьнан сий дойла, أنه قال, оцу Ӏелас элира аьлла: لو كان الدين بالرأي, хӀара дин хетаршца далахьара аьлла, мнениш бохург ду-кх иза. ХӀара дин хетаршца далахьара, لكان أسفل الخف, хир ма яра маьхьсена кӀелара агӀо цуьнан айра, أولى, тӀех хьакъ, хьалха а, بالمسح, шена масхьа дан аьлла, من أعلاه, цуьнан тӀохленал аьлла. وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, шена гира Делан элча, يمسح, ша масхьа деш, على ظاهر خفيه, шен шина маьхьсина тӀохула масхьа деш гира шена. Бохург хӀун ду? Масалан, лаьттахула дӀалелаш, лаьттах хьекхалуш ерг, лаьттах кхеташ ерг маьхьсина кӀелара агӀо, айра долу агӀо ма юй. Хьекъале дилча, оцу лаьттах ченал, масалан, лаьттах дӀалелла йолуш йолу агӀон дан деза масхьа аьлла, иштта хетар ду боху. Делахь а, хӀокху дин болх вайна хетаршций, моттаршций дац, суна хета, суна моьтту бохург дац хӀокху динца. ХӀокху динца, масалан, Дала аьлларг ду, пайхамар аьлларг ду, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар динарг ду, цо билгалдинарг ду. Цундела боху цо, вайна хетаршца хилча, маьхьсина кӀел масхьа дар, айрин масхьа дар овла хир дара тӀохула дочул боху. Делахь шена Делан элча гира, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз оьцуш, цо шен шина маьхьсина тӀохула масхьа дира. Хьуьллиг юхадоьлху вай. الفرض, фарз дерг, مسح شيء, цхьана хӀуманна масхьа дар ду, цхьана дакъан, ولو قل, кӀезиг делахь а, من أعلى الخف, маьхьсина тӀохула. فلا يكفي المسح على أسفلهما. Шина маьхьсина кӀел масхьа дича, тӀохула а ца деш, кӀел куьг хьаькхча, масалан, ламаз оьцучу хенахь, цо кхачо йийр яц. Ламаз оьцучу куьг шен деш а дина, цо айра бух, цо, масалан, куьг хьакхарх, кхачо йийр яц, цуьнан ламаз эцна лорар дац боху маьӀна ду цуьнан. ويسن مسح أعلاه وأسفله خطوطا. Суннат ду, боху кхо, оцу маьхьсина тӀохлар а, тӀаккха цуьнан лахар а, иштта магӀарца иштта дохаллахьа, масалан, иштта сиз деш санна, дохаллахьа магӀар иштта и хьакхар боху кхо. Муха ду иза, цуьнан куц хьадуьйцу кхо? بأن يضع أصابع يده اليمنى. Кхо хӀун дийр ду? Шен аьтту куьйга пӀелгаш дахкарца, مفرقة, уьш дӀакъастийна хилча хьелахь, على مقدم رجله من الأعلى, масалан, шен кога хьоьлла пӀелгаш юьххье тӀохула аьтту куьг дуьллур ду цо, وأصابع يده اليسرى, шен аьрру куьйга пӀелгаш дохкур ду цо, على مؤخرة قدمه من الأسفل, шен хьуьлла лаххьа, кӀажа болчуьнга лаххьа. ثم يذهب باليمنى إلى الخلف, масалан, шен и аьтту куьг тӀехьа хьадалор ду, боху ду-кх, шен ког болчуьнга, ност йолчуьнга хьадалор ду цо масхьа дечу хенахь, хьама хьакхар тӀохула. وباليسرى إلى الأمام, амма аьрру куьг хьуьлла хьалха пӀелгаш долчу агӀор дӀадуьгур ду цо, боху цо. مبطلات المسح, хӀинца и масхь дохош долу белхаш дуьйцу кхо. ويبطل المسح ثلاثة أمور. И масхь дохадо кхаа хӀумано, кхаа белхо. Хьалхарнарг: خلع الخفين أو خلع أحدهما. Цхьаммо Ши маьхьсий тӀехь йолуш цо масхьа а дина, ламаз а эцна, масхьа динехь, и масхьа духу, и ши маьхьсий цо охьаеккхича, я цу шиннах цхьаъ цо охьаеккхича. خلع الخفين أو خلع أحدهما أو انخلاعهما أو أحدهما. Я и шиъ шаьшшиъ охьаялар когара, я цу шиннах цхьаъ охьаялар ву а, духу до масхьа боху кхо. Цхьаъ хьалхарниг ши маьхьсий хьаяккхар, я и ши маьхьсий тӀера шаьшшиъ хьаялар, я цу шиннах цхьаъ хьаяккхар ву, масхьа духу до. ШолгӀаниг انقضاء مدة المسح. Масалан, оцу масхьана хан чекхъялар. Кхо масала далош ма-аллара, масалан, Ӏуьйра ламаз оьцучу хенахь, ламаз эцна ши маьхьсий тӀе а оьху, малх хьалкхеттачу, хьалкхетачу хенахь цуьнан ламаз карадаьллехь, цигара дӀайолало элира кхо цуьнан хан. Оха шозлагӀчу дийнахь малх хьалкхетачу хенахь, масалан, шозлагӀчу дийнахь Ӏуьйра ламазан цо шен шина маьхьсина тӀе масхьа динехь, тӀаккха малх хьалкхетачу хенахь, цуьнан хан чекхъяларца цуьнан масхьа доьхна хир ду. Цо хӀун дийр ду? فإذا انقضت المدة, и хан чекхъяьлча, وكان متوضئا, ламаз карахь волуш и валахь, نزعهما, и шиъ хьайоккхур ю цо, وغسل رجليه, шен бекхаши ши ког биллина, кхин вуьшта полностью ламаз юхаоьцур дац цо, бекхаши ши ког биллина, шен ламаз карахь волуш, оцу шина маьхьсина хан цуьнан чекхъяьллехь, и шиъ хьа а яьккхина, ши ког биллина, ثم أعادهما, юха и шиъ тӀейоьхчхьана волу иза. وإن كان غير متوضئ, ламаз карахь доцуш и хиллехь, и хан чекхйолуш хенахь, توضأ, ламаз оьцур ду цо, ثم لبسهما إن شاء, шена лаахь юха цул тӀаьхьа и шиъ тӀеюхур ю цо. КхозлагӀниг оцуьнан масхьа духош долчу белхашах حدوث ما يوجب الغسل. Лийчар тӀедожош долу цхьа болх цунна тӀебар ду, жунуб хилла и санна долуш долу болх. فإذا لزمه غسل, цунна лийчар тӀедоьжча, خلعهما, и шиъ дӀа охьайоккхур ю цо, ши маьхьсий хьайоккхур ю цо, وغسل رجليه, шен ши ког буьллур бу цо, луьйчу хенахь, хӀунда аьлча ши маьхьсий дӀаяккха езар ю цуьнан, ши ког буьллур бу цо, لأن المسح عليهما, тӀаккха хӀунда аьлча оцу шина маьхьсина тӀедеш долу масхьа, بدل غسل الرجلين, масалан, ши ког биларан меттан ду, في الوضوء, ламаз эцаргахь, لا في الغسل, лийчаргахь дац. Аьлча лийчу хенахь шина кога тӀе кхаччалц дегӀ диллина, юха шина маьхьсина тӀе масхьа дан, и цу юкъа доьжуш дац, ламазегахь бен дац иза боху. Ламаз эцарегахь бен. رواه الترمذي дийцина, والنسائي дийцина, واللفظ له, лафз цунна ду оцу Насаичун, عن صفوان بن عسال, Ӏассал кӀант Сафванах, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, цо элира: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара, يأمرنا, тхоьга амар деш, إذا كنا, тхо хилча, مسافرين, мусафирш, новкъахь, أن نمسح, оха масхьа дар, على خفافنا, тхайн маьхьсенаш тӀе. ولا ننزعها, оха уьш охьа ма яха олий а, ثلاثة أيام, кхаа дийнахь чохь, من غائط, гӀаитӀах, وبول, бовлах, ونوم, набарах, масалан. إلا من جنابة, жанабатах бен аьлла. وهي, иза, موجبات الغسل كما سيأتي. И жанабат гӀусла тӀедожош ду, иза хьадогӀург ма-хиллара аьлла. ХӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай, Дала тавфикъ лойла вайн, Дала Ша реза волчу тобанах дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.